وبعلومه بالدارين آمين إلى أن قال آداب الغسل فإذا أصابتك جنابة من احتلام أو وقاع فخذ الإناء إلى المغتسل واغسل يديك أولا ثلاثا وانزل ما على بدنك من قدر وتوضأ كما سبق في وضوئك للصلاة مع جميع الدعوات والأذكار وأخر غسل قدميك كي لا يضيع الماء فإذا فرغت من الوضوء فصب الماء على رأسك ثلاثا وأنت ناو رفع الحدث من الجنابة. Alhamdulillah, kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang masih memberikan kita kesempatan untuk lebih memperdalam, untuk lebih mengenal lagi tata cara adab syariat yang disyariatkan oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar kita menjadi hamba Allah taala yang beradab kepada Allah, beradab kepada makhluk-makhluk Allah, beradab kepada ibadah kita agar kita sempurna ubudiyah kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Semalam sudah kita membahas masalah wudu. Selesai sudah masalah wudu, lalu musannif atau Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali beliau menyinggung masalah adab-adab mandi. Jadi mandi itu pun ada adabnya. Yang semalam hafal apa nih kamu? Hafal ada? Yang hafal berdiri. Makasih panjang nih. Saya ikong aja lah kasih. Bebinian kira yang hafalnya kah? Berdiri yang hafal. Makasih waktunya nih. Yang kada hafal kada bapak. Jangan bapak kada hafal kada stop ulang. Ini panjang nih kada bapak, ini panjang benar lah. Yang kada hafal harus berdiri. Ayo bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Adang bimbay qiraati Quran. Bimbay takutan salah lah. Wa naumin wa tadhinin wa ghusli janabati sudah duduk yakin dah apa bukan kamu sudah terus situ lambat sini laju tapi hafal kalau bukan kamu lah kepanjangan kelawasan. Alhamdulillah jadi hamba Allah taala yang sholihin insyaallah, yang hafal mudah-mudahan sebagaimana menjaga ilmu baginda Muhammad dijaga oleh Allah subhanahu wa ta'ala.
Jadi adabul ghusli ini adalah menjelaskan masalah adab-adab mandi. Jadi al-ghusl itu secara lugatan maknanya as-sailan. Itu lugatan lah. Lugatannya apa tadi? As-sailan, yaitu sesuatu yang mengalir, yang dialirakan. Itu secara lugahnya. Secara syar'annya, syariatnya apa? Ta'mimu, yaitu menyeluruhkan, ta'mimu jami'il badan, seluruh badan, bil ma'i, dengan air, biniyatin makhsusatin, yaitu dengan niat yang dikhususkan. Itu arti daripada mandi. Kalau bang ini ditakutnya orang mandi itu apa gerang? Mandi itu adalah menyempurnakan, meratakan seluruh badan dengan air. Sampai situ aja kah? Biniyatin makhsusatin, dengan niat yang sudah dikhususkan, itu ngarannya mandi. Lain mandi itu apa aja? Kubue awak bang mandi ngarannya aja. Nah itu kada lain talabul ilm ngarannya. Amunnya bubuhan talabul ilm, yang ngarannya mandi itu adalah ta'mimu jami'il badan. Ta'mim, catat, ta'mimu jami'il badan bil ma'i biniyatin makhsusatin. Ada dari kitab tulis bil ma'i biniyatin makhsusatin, atau meratakan seluruh badan itu dengan air dengan niat yang khusus. Nah itu arti ghusl. Lalu menurut bahasa Arab, untunglah itu ada 3. Ada yang ngarannya al-ghuslu, itu barisnya tuh nah, bid dhammi, ghainnya itu pakai dhammah. Al-ghuslu itu yaitu ta'mimu jami'il badan bil ma'. Al-ghuslu itu mandi. Ya, jangan kena tersalah lah. Al-ghuslu bid dhammi itu artinya mandi. Amunnya bil fathi bang, al-ghuslu dengan fathah. Nya ada ghuslu, ada ghuslu. Amunnya ghuslu itu membasuh, lain mandi. Membasuh sebagian, membasuh tangan aja, artinya ghuslul yadain, lain ghuslul yadain. Ghuslul yadain itu mandi tangan. Amunnya mandi jadi pakai dhammah, ghuslun. Amunnya membasuh, kena bubun kita takoni ghuslul yadain jar. Berarti dengan fathah, jangan pakai dhammah, membasuh. Amunnya bil fathi itu maknanya membasuh. Amunnya pakai kasrah bang, al-ghislu itu artinya alat untuk membasuh, yaitu sabun. Alatnya untuk menyucikan, atau yang sudah yang nyaman, sabun artinya. Napa definisinya? Ismun lima yudhafu ilal ma min sabun, daripada sabun. Jadi ingatkanlah ini nah, amunnya ngaranjeun kitab gundul ini kada kau sembarangan. Jadi amunnya barisnya al-ghuslu itu mandi, tapi amunnya barisnya fathah al-ghuslu itu membasuh. Beda antara mandi lawan membasuh. Amunnya ghislun pakai kasrah itu alatnya untuk mandi. Nah itulah, itu faidah dicatat beruntungnya kena kada tersalah lagi sudah kena lah. Nah bajar musannif, fa idza asabatka janabatun min ihtilamin aw wiqa'in fakhudil ma ila mughtasal. Nah bajar, fa idza asabatka janabatun, apabila menimpa oleh kalian, oleh engkau janabah, junub, ada junub nah. Min ihtilam itu mana? Mimpi basah. Ini babuan santri inilah. Babuan santri kada mungkin ya junubnya itu kecuali ihtilam. Bahkan selain ihtilam, apalagi babuan santri ini. Enggak ada lagi sudah. Ya. Jangan menggawi yang macam-macam lah. Ya, babuan santri junubnya itu pasti karena inya mandi basah jar mimpi basah, mimpi apa kada tahu, mimpi berkelahi haro tak keluar.
Itu bukan santri, jangan sama sekali ini jangan kada jangan diamalkan lah, untung lah kada bagus kalau wae kena hendak bener keluar mani lalu pakai tangan misalnya ada boleh. Bantalkah rabit, guling kah rabit, kada boleh. Buat bebiniannya sama aja, kada boleh. Babuhan santri itu ihtiram, bahkan amunnya orang itu diberi oleh Allah Ta'ala napa khususiyat inya kada ihtilam, kada ihtilam, kada mimpi basah tapi nya sudah balik menurut umurnya. Di sini berataan kada ada mimpi, kalau lah bisa mimpi berataan bang di sini nah. Ingatkanlah awiqain. Nah ini babuhan yang sudah kawin. Wiqain ini apa? Junubnya dengan jima. Bakalahi dua laki bini. Wiqain, bakalahinya nyaman tapi nyala wiqain, jima dengan jima. Amunnya sudah ihtilam atau inya jima, napa jal fakhudil ina, maka ambil wadah air. Ya, kemana? Ilal mughtasal, ke tempat mandi. Waghsil yadaika awalan salasan, jangan langsung wah tibu ini banyu kayak apa masih nyaman lah banyu lah, masih ngalih ini ngatakan mandi jangan terlalu banyak banyunya. Di pondok-pondok mana aja ada di sininya di Babu Salamnya sama ngalih juga sehari 1 juta. Ada yang menolong dosen babuhan santri mandi, benar-benar pahalanya. Kenapa? Man yassara musliman yassarallahu fid dunya wal akhirah. Siapa yang mempermudah urusan orang yang beriman, apalagi babuhan yang penuntut ilmu, ilmu baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inya permudah, maka pas benar pulang nih babuhannya lagi kena kangalihan nih banyu, lalu kita permudah tukarakan setong. Kena berapa setong tuh murah aja kalau lah paling 50 bergantian nah, setong 50, setong seikung orang 50. Siapa yang mempermudah urusan orang yang beriman, Allah permudah urusannya dunia dan akhirat. Apalagi inya mempermudah urusan pondok pesantren, apalagi inya mempermudah urusan orang yang menuntut ilmu. La ilaha illallah. Mudah-mudahan nyaman banyu insyaallah lah. Biar aja karing banyu, yang penting jangan karing semangat babuhan ikan menuntut ilmu. Nah itu jangan sampai itu. Nah, waghsil yadaika. Sebelum mandi, adabnya sebelum mandi basuh tangan dulu. Itu adabnya. Jangan langsung saat itu kada tahu di adab ngarannya. Hendak mandi itu basuh dulu tangan. Berapa kali basuh tangan? 3 kali. Amunnya ulun semalam kan belum lagi gurih aja kada basuh tangan, basah junub kena. Kena mandi, sebelum mandi basuh tangan 3 kali. Wazil ma'ala badanik, dan hilangkan. Nah, apa yang dihilangkan? Alama badanik, atas apa yang ada di awak ikam, min qadrin, daripada sesuatu yang kotor. Disinilah kamaniyin, daripada mani. Buangi dulu maninya. Kalau pina berikit kena kada masuk banyu. Namun ada mani itu dibarasihi dulu, jangan mandi langsung. Amunnya ada mani dibarasihi. Amunnya ada hingus dibarasihi dulu hingus. Amunnya ada najis dibarasihi dulu najis. Imbah sudah barasih beratan hanya mandi. Itu yang bujurnya. Jangan langsung lipoi langsung. Batus tuh makannya pulang. Imit banyu aja. Aro najis saja belum terbuang lagi. Karena mani itu biasanya berikit. Hilangkan dulu, Nabi istilah hilangkan dulu hanya kena mandi. Itu ada orang hendak mandi wajib. Wa tawaddo kama sabaqa fi wudu'ika, dan berwudu. Nah, imbah tuntung ini adabnya lah. Imbah tuntung basuh tangan, imbah tuh pulang yang bakas mani dibarasihakan, bakas nih ada hingus dibarasihi, imbah tuh ada najis, ada kotoran apa aja dibarasihi di awak di mana, itulah dibarasihi. Imbah dibarasihi itu berataan bebulik pulang pian kemana? Ke tempat wudu, ke kamar mandi dulu.
di kamar mandi. Kalau mandinya kalau lah biasanya orang imbah janabah itu ke WC. Kalau lah nah di WC itu bebersih, imbah tuntung bebersih, jangan mandi langsung. Nah, ke kamar mandi dulu Bapak, jangan langsung mandi. Bapak disunnahkan kita itu baudu. Nah, baudu lis salati. Apa jar? Tawaddu kama sabaqa fi wudu'ika lis salat, seperti wudu kamu yang kayak hendak sembahyang nang kayak apa? Ma'a jami'i da'wat, bersama dengan seluruh doa-doa. Itu sebagian kitabnya lah kada ada wal adhkar, tapi di sebagian kitabnya ada tulisannya wal adhkar. Tulis itu wal adhkar. Ini yang di kitab sini kada ada. Yang kitab sini tertinggal nih. Tambahi ma'a jami'id da'awati wal azkar, dan azkar-azkarnya. Jadi nang kaya kita hendak sembahyang itu pang nang kaya apa? Wudu kita bacaan muha sudah jua, sudah bubuh nikam hafal sudah, bacaan tangan sudah dihafal jua sudah semalam itu, bacaan berataan sudah, imbah tutung wudu pulang sudah jua doanya bubuh nikam hafal semalam itu. Nah imbah tuntung itu hanyar mandi wa akhir. Nah inilah Imam Ghazali di sini ada mengambil yang mu'tamad, wal afdalnya itu tuntung akan wudu berataan, tapi di sini wa akhir ghasla. Nah ya kalau ghasla jangan ghusli kena situ, wa akhir, dan akhirkan ghasla, membasuh qadamaika. Jadi Imam Ghazali wudu jua pang, tapi batis kena aja dibasuh. Batis tuh kena aja dibasuh jadi Imam Ghazali, tapi afdalnya jadi Imam Nawawi di sini wal afdal an tuqaddimal wudu'a jami'ahu. Kita habiskan dulu wudu berataan, batis ya juga kada apa-apa. Biasanya orang itu yang kada tapi banyak bisi banyu. Tetapi banyak bisi banyu. Nah, disinilah dianjurkan karena emang ada hadisnya di Bukhari yang menanya kada salah lah. Wa akhir ghasla qadamaika kaila, supaya apa? Yadhi alma, kaila supaya tidak yadhi alma, kebuang-buang banyu itu. Kena kan pasti mandi pastinya terbasuh batis kena ya, itu amunnya banyunya sedikit, amunnya banyu banyak aja tuntung akan wudu. Nah, makanya jadi Imam Nawawi wal afdalu an tuqaddimal wudu'a, yang afdalnya bahwasanya engkau mendahulukan wudu jami'ahu, seluruhnya alal ghusli, atas mandi. Jadi wudu berataan dulu sampai batisnya basuh dulu, tapi amunnya hendak ma'amalakan ini pak gawi sekali kayak apa? Wudu batis kena dulu, jangan dibasuh dulu wudu, imbah tuntung telinga langsung mandi, batisnya didudiakan, membasuh batisnya itu didudiakan. Itu aja. Fa idza faragta minal wudu, apabila kalian sudah selesai daripada wudu, jadi Imam Ghazali fasubbal ma'a, maka tuangkan air ala ra'sika salasan, di kepala. Bismillah. Ini misalnya gayung mandi 1 2 tapi sunnahnya itu kena sambil diurut-urut, sambil disapu, jangan mandi nang kayak itu aja. Kena ada yang disuruh, kena ada sekitar 17 kena yang disuruh, dianjurkan di dalam sunnah mandi kena Allah sebutakan berataan kena. Nah bajar faida faraqta min al-wudu fasubbal ma'a ala ra'sika salasan, 3 kali, wa anta nawi raf'il hadas, dan engkau berniat mengangkat hadas. Hafal aja kalau berataan, niat mandi wajib hafal aja kalau lah. Hafal kada boleh gam, hafal aja berataan lah. Nawin raf'al hadasi ma'al janabati, yaitu sambil ketika membasuh kepala sambil berniat mengangkat hadas besar. Tsumma ala syiqqikal aiman salasan, batu pulang sini pulang. Ini adabnya lah, mungkin kita mbah kada tahu di apa-apa, mandi tu jin ada adabnya. 3 kali di kepala lawan pakai sapu lah, imbah tu pulang 3 kali dihiga pulang 3 kali. Sini 3 kali, di atas sebelah kanan pulang imah, jangan sebelah kiri. Banyak kita pakai apa tuh ngarannya tuh? Selawar tuh kepala mbah tuh aja ke kiri, atau pakai selang pasti ke sini dulu aja, lagi sebelah kiri
Sebelah kanan dahulu itu sunnah adab yang dilajari oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma ala syiqqikal aiman, yang sebelah kanan dulu. Thumma alal aisar salasan, hanyar ke sebelah kiri berapa kali? 3 kali aja. Apalagi nih pas banarnya banyu ngalih, jangan terlalu banar membuang-buang. Maka jar sebagian guru-guru pian ketika ditukarakan urang banyu malah bertambah pemakaian banyu. Kenapa? Banyu leding barasih jar bon kakanakan. Lalu jar bubuhannya semena-mena benar, berbuang-buang benar banyu, mandi nyaman. Jangan kayak apa amunnya hendak mandi juga, mandi sunnah kah, mandi wajib. Ini mandi wajib lah, 3 kali di kepala, 3 kali sebelah kanan, 3 kali sebelah kiri, cukup sudah. Tapi harus merata-berataan. Aduh, seharus yang sampai satu drum itu udah habis banyu. Nah, apalagi was-was. Jangan mandi Jumatnya jin kayak itu juga 3 kali di kepala, 3 kali sebelah kanan, 3 kali sebelah kiri. Yang penting merata-berataan, selesai sudah. Itu sudah dinamakan dengan mandi. Yang penting meratakan seluruh badan dengan air. Thumma alal aisar salasan, 3 sebelah kiri. Wadluk, nah digosok. Ma aqbal min badanik, nih apa yang menghadap di muka daripada badan engkau. Ini badan kalau lah yang di muka digosok, jangan kali digosok. Kalau pina ada sesuatu yang melengket di awak, kena kada terbuat, kena kada seluruh badan ngarannya itulah. Waduluk ma aqbal min badanik wa ma adbar, dan di belakang juga. Semampu kita. Kawa aja berataan kawa di belakang. Apalagi ada apa ngarannya ini ada kain gasan manu belakang tuh nyaman kalau lah menggosok di belakang. Nah itu ada sudah. Ini canggih sudah macam-macam. Salasan di muka ini 3 kali, di belakang ini pun 3 kali. Lalu di sini ada disinggung sedikit. Pembuhan ulama ini mempertanyakannya nangka ini. Kenapa guru mani itu suci? Yalah. Mani najis kah, suci kah? Suci. Ketika keluar yang suci, kenapa jadi disuruh mandi? Sedangkan yang keluar yang najis kada disuruh mandi. Adalah pernah pian berpikir nangka itulah. Ini kami najis, mbak tu pulang buang air besar najis. Kenapa ini disuruh wudu aja? Ketika yang keluar yang suci air mani, kenapa disuruh kita mandi? Ayo jawab. Kenapa? Harusnya terpaling ketika yang keluar itu yang najis mandi. Ketika yang keluar yang suci cukup dengan wudu. Nah, di sini dalam kitab Bidayatul Mujtahid Ibnu Rushd dalam kitab Bidayatul Mujtahid menjelaskan jersidin hikmahnya kenapa jadi ketika keluar air mani yang suci ini disuruh mandi, ketika keluar kamih najis ini disuruh wudu aja. Karena ketika orang itu keluar air mani, keluarnya itu dengan lezat dan enak, nyaman. Pian bekamih itu nyaman lah, nyamannya ditahan nih baju pas hendak bekamih, nah iya dah tak nyaman. Tapi orang biasa bang bekamih kan ada lezatnya. Tapi amunnya mani, jadi Ibnu Rushd kenapa jadi dianjurkan untuk mandi? Karena keluarnya air mani yang suci itu lezat. Ditantang lagi oleh ulama, amunnya kada lezat bang keluar juga mani suci tapi kada lezatnya. Ada yang kada lezat nih bubuhan yang sudah kawin tahu. Ini ada baru yang kada lezat tuh keluar kalau lah. Mungkin kada tahu bang lah. Mungkin ada yang kada lezat keluarnya. Nah di sini iskal kada jami' mana. Kada ini keluar juga maninya tapi kada lezat. Contoh kayak orang ihtilam tuh. Orang ihtilam timbul ada aja mani di selawar padahal kenapa? Bermimpi kada, perang kada juga di dalam mimpinya timbul ada aja air mani. Timbul keluar air mani. Berarti
Yang jar Ibnu Rusyd di dalam kitab Bidayatul Mujtahid tadi itu masih iskal. Ya. Lalu datang bubuhan kedokteran, ilmu sains menjelaskan kenapa bubuhan pakar Islam. Pakar Islam meneliti, kok kenapa ini mani ini dianjurkan untuk mandi, sedangkan bekami ini dianjurkan untuk wudu aja. Oh ternyata ini ambil adalah ini faidah buntungnya. Kenapa jadi ya itu kan kamu ditakuni karena mesti ditakuni orang nak itu kayak beda menjawab. Jadi jar pakar Islam bubuhan ahli kedokteran ketika mani itu keluar maka keluar juga napa benih kehidupan 2 miliar yang namanya spermatozoid. Kayak apa bunyi kamu nulis tuh spermatozoid zoid ditulisakan nih keluar daripada air mani. Ketika tak keluar air mani, makanya jangan cancak keluar mani habis kan nulis apa ya makanya nih nulis kehidupan tuh habis 2M keluar. Setiap yang normal ketika inya keluar air mani yang suci itu keluar juga nutrisi kehidupan itu kenapa yang ngarannya tadi spermatozoid tadi. Berapa yang keluar mau umpati air mani? 2M. Makanya amunnya orang itu keluar mani, salah satu solusinya untuk mengembalikan spermatozoid tadi, paling benar menyambat spermatozoid tadi, untuk mengembalikannya itu harus mandi sebutingan, kada mau dibasuh di kemaluan aja kada mau. Amunnya kami kada ada keluar apa-apa, keluar kotoran kayak itu aja, cukup dibasuh di sana selesai, bawa wudu selesai. Tapi amunnya air mani kada kawa. Harus mandi basah. Makanya pian amun tuntung keluar amunnya tuntung junub tuh mandi kayak apa awak pian sigarnya nyaman benar kalau lah sigar kembali lagi itu spermatozoidnya ya, nutrisi kehidupannya itu kembali lagi itu. Mengambil daripada perkataan pakar bubuhan kedokteran Islami, pantas syariat mewajibkan ketika keluar mani maka wajib inya itu mandi wajib sebuah seikungan. Adalah di zaman Sayyidina Muhammad dipelajarin itu. Tapi itu mukjizat daripada Allah kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada yang meneliti kok kenapa ini kok jadi disuruh mandi, ada dalam ilmu kedokteran itulah. Wa khallil sya'ra ra'sika wa lihyatika, dan khallil itu tepis rambut itu di apa ngarannya khalil ini ditepis di selang-selingi itu di selang-selingi gitu ini rambut kalau lah di selang-selingi gitu dan ini ya jual anak kayak ini di selang-selingi itu supaya takana banyu itu masuk berataan, masuk di kepala nih kena berataan di apa nih ngarannya nih di janggut janggutnya yang tabal nih tapi di sini kada dapang janggut yang tabal, berataan janggutnya kada tabal ya sudah, agar masuk banyu itu ke kulit yang ada di janggut itu. Wa ausilil ma'a, dan sampaikan air ila ma'atifil badan, sampaikan air itu kepada ma'atif itu lipatan tubuh, lipatan badan. Wa manabitis syari, dan tempat tumbuhnya bulu, ma khaffa, apa yang kada labat, minhu wa ma kasufa, dan labat yang tebal ataupun yang tipis. Khaffa itu tipis, wa ma kasufa, dan yang tebal. Ada yang tebal, kalau lah rambut tuh ada yang tebal, ini janggut ada yang tebal, berataan itu harus kena banyu. Itulah.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ini kita masih berpandir masalah adab mandi. Adab mandilah. Wahdar. Nah, ini banyak yang berkitab pembuan santri. Nah, makanya ulun bahas kitab aja dulu. Wahdar antamassa. Nah, hati-hati antamassa, kalian itu menyentuh zakaraka, kemaluan engkau. Hati-hati menyentuh kemaluan engkau ba'dal wudu, setelah berwudu. Setelah berwudu. Tadi kalau lah apa tadi sunnahnya tadi? Ini ambil bau bulik naim tadi dah pas kena junub. Imbah junub udah basuh tangan. Kedua tangan itu dibasuh, imbah basuh kedua tangan. Apa tadi? Habis basuh dua tangan apa tadi? Berasihi sesuatu yang najis. Di WC itu habiskan jangan bekamih, basuh bekamih aja jangan. Berasihi yang kena najis itu nambah. Kalau kemana-mana, kalau najis itu kemana-mana. Kalau lah bercampur lawan air madi, mandinya kadang najis bang, tapi bercampur lawan madi najis jadinya. Sebab biasanya tuh orang itu kada mungkin keluar mani kecuali keluar madhi berdahulu. Madhi ini tuh yang kok kemana-mana itu dibasuh dulu. Nah, ini pernah kelihatan porno bang sedikit lah, tapi kayak bang harus dijelaskan deh harus dijelaskan. Dibasuh imbah tuntung barasih dah awak ini, tuntung barasih sudah awak hanyar di bawah baudu. Itu kena amalakan itu insyaallah amun kita mengamalkan, makanya hikmah daripada ini berataan ketika mandi pun dapat pahala. Itu yang pertama, karena ini mengamalkan sunnah dan adat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inya akan dapat kebersihan badan yang bujur-bujur atas jalan syariat, bujur barasih, bujur berataan. Nah itulah. Nah ketika wudu tadi, sebelum kita mandi jangan sampai ini ketika sudah tuntung wudu, hati-hati ya, jangan sampai tercapai kemaluan. Makanya wahdar antamassa zakaraka ba'dal wudu. Hati-hati jangan sampai setelah kita berwudu tadi, berwudu sunnatul ghusli tadi, jangan sampai kita tercapai utulungur. Jangan sampai tercapai kemaluan, jangan. Lain asobat kayadaka, amunnya terkena tangan kemaluan tadi, fa'idil wudu'a, maka kembali lagi wudu. Ini muwafiq, ini sesuai dengan pendapat Ibnu Hajar. Lalu di sini ada nih yang disyarah nih, yang ada di syarah. Wahdar antamassa dzakaraka ba'dal wudu ay qabla tamamil ghusli kama fil ihya. Ini muwafiq li Ibnu Hajar. Tapi itu yang bagusnya emang itulah, jangan sampai kita tercapai kemaluan. Ada pendapat Imam Romli yang diolah teka-teki oleh Imam Suyuti di syarah sini, diolah jadi beberapa bait syair yang menyebutkan bahwasanya wudu yang sebelum kita mandi, tadi kita wudu kalau lah imbah wudu mandi kalau lah, ketika mandi tercapai kemaluan bekamih kah atau behera kah, itu kadang membatalkan wudu lagi sudah. Wudu kita yang sebelum mandi tadi kan membatalkan wudu. Itu menurut pendapat. Nah, kita mengambil supaya khurujan lil khilaf, supaya keluar daripada khilaf. Ini antara khilaf lawan Ibnu Hajar lawan Imam Romli nih. Khilaf kayak apa? Udah hati-hati, amun sudah berwudu jangan sampai kita itu tercapai kemaluan. Amunnya tercapai juga kemaluan, berwudu aja sudah. Nah di sini apa jadi Imam Suyuti? Qulil faqihi walil mufidi walikulli diba'in madidi ma qultu fi mutawaddi'in qad ja'a bil amri sadidi la yunkiduna wudu'ahu mahma taghawwata aw yazidi itu ada apa yazidi la bil wudu' wa wudu'uhu lam yantakid illa bi ilajin jadidi. Qulil faqih, katakan, ini baharnya bahar kamil, katakan bagi orang yang ahli fikih, kullil faqihi, katakan bagi orang yang ahli fikih, walil mufidi, dan orang yang memberikan faidah,
likulli dzi ba'in madidi, dan setiap orang yang mempunyai ilmu yang luas. Itu artinya lah, artinya dzi ba'in madidi ai dzi ilmin wasi'in, ai mempunyai orang yang mempunyai ilmu yang luas. Ma qulta fi mutawaddiin, apa pendapat engkau jadi Imam Suyuti fi mutawaddi, pada orang yang sudah berwudu, qad jaa, telah datang, bil amri sadidi, perkara yang benar. Kenapa perkara yang benar? La yanquduna wudu'ahu, kada membatalkan wudunya, mahma taghawwata, sekalipun inya tagawwata itu behera bahasa kita, buang air besar, au yazid, atau lebih daripada itu, bekamihnya ya jua, beheranya ya jua, bersentuhannya ya jua. Wa wudu'uhu, dan wudunya, lam yantakid, kada batal, illa biilajin, kecuali inya kembali lagi bajima. Tadi sudah mengamalkan wudu sebelum mandi, wudu tambah itu mandi. Oh, sekalinya pas mandi ini bekamih, atau menurut pendapat Imam Romli ini kada batal wudu yang pertama tadi. Batalnya wudu yang pertama tadi kecuali inya jima yang kedua kali, hanya batal ini. Ini pendapat, tapi pendapat Ibnu Hajar, amunnya inya wudu karena ini mengangkat hadas yang halus, imbah tu inya mandi, waktu mandi tercapai kemaluannya, batal jadi Imam Ibnu Hajar. Jadi Imam Romli kada, ya sudah, ini karena pendapat dua imam ini berbeda pendapat, ya sudah, hati-hati jangan sampai kita tercapai kemaluan. Jangan sampai tercapai kemaluan kita, jangan. Amunnya tercapai juga Pak, sudah ambil. Kenapa? Keluar daripada khilaf, ambil, pakai wudu. Bahas saja wudu. Mbah untuk mandi, wudu aja pulang. Ya, wudu pulang supaya keluar daripada khilaf. Itulah. Wa nadama jawabu ba'dhum min dzalika aidan faqala. Nah, lalu ada yang menjawab pulang, ya mubadi al-laghazi, wahai orang yang memulai teka-teki as-sadid yang benar, ya wahid al-aslil faridi, wahai orang yang kada terkalahkan atau orang yang nomor satu di zamannya, ya, nomor satu di zamannya lah. Hadzal wudu'u, ini wudu, huwa alladhi, yaitu lil ghusli, untuk mandi, sunnah, disunnahkan. Wudu tadi disunnahkan untuk mandi, kama tufid, sebagaimana diberi faidah. Wa huwa alladhi lam yantaqid, emang sunnah wudu gasan mandi tadi lam yantaqid, kada batal illa biilajin jadidi, kecuali dengan memasukkan kemaluan atau inya berjima kembali. Tapi ini pendapat Imam Romli, pendapat Ibnu Hajar batal. Jadi ada dua pendapat, kita keluar dari khilaf, keluar daripada dua pendapat, ya sudah, hati-hati jangan sampai ketika kita sudah wudu hendak mandi, jangan sampai kita tegawi yang membatalkan wudu. Mudah-mudahan kita berada jadi hamba Allah Ta'ala yang beradab, insyaallah lah. Wal fardhu, dan yang fardu min jumlati dzalika kulli. Nah, yang fardu apa gara-gara gasan mandi itu? An-niyatu, yaitu yang pertama niat, itu penting. Kalau sudah tuha sampai ini kada tahu di fardu mandi, fardunya mandi napa, rukunnya mandi napa, dua aja, di sini tiga lah. An-niyatu, yang kedua bahkan ini dijadikan sebagai fardu menurut kitab Bidayatul Hidayah napa, wa izalatun najasah, menghilangkan najis. Menghilangkan najis itu termasuk daripada fardu di sini. Tapi yang terkenal itu dua, kalau lah niat lawan menyeluruhkan air ke seluruh badan. Di sini ditambahi sidin apa, izalatun najasah, yaitu menghilangkan najis. Takutannya kalau pina najisnya itu ada kada tabuang lagi najis itu, ini ampi sudah mandi, jadi kada sempurna banyu itu takana najis. Ini misalnya nih awak pian lah, di sini ada najis, mandinya, oh sekalinya mandi ini menghilangkan najis. Kalau lah ini seawakan ini nih sampai ke bawah ini sampai ke bawah, ini belum habis lagi ternyata najisnya masih ada di sini karena ini kada dibuangnya dari awal tadi.
Jadi kada sempurna mandinya masih dicampur dengan banyu yang mutanajjis. Nah, itulah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, mudah-mudahan kita bertahan selamat dunia akhirat. Wallahu taala a'lam bisawab. Wa fardul wudu, dan yang apa ya, fardul wudu ghusl wajhi sampai situ. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan kita selamat dunia akhirat, mudah-mudahan kita melakukan. Jadi hari ini belajarannya adab mandi. Paling kada amalakan tadi amunnya pian imbah janabah, ingatakan yang pertama basuh tangan 3 kali. Basuh tangan 3 kali. Imbah basuh tangan 3 kali, basuh berataan yang takana najis. Tangan tuh najis biasanya, kemaluan tuh nyata sudah najis, diparut-parut tuh biasanya kena najis juga, barasihi dulu berataan. Imbah tuntung beberasih nih tuh berataan, ambil banyu wudu. Ini bahnu ada juga orang mandi di mana, di WC tuh pang sudahnya mandi, kadang ngalih nak wudu dulu, sempurnakan wudu, wudu imbah wudu hanyar mandi. Nah itulah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ada solusi yang paling bagus untuk orang ketika keluar mani, yang paling bagus solusinya menurut ilmu pengetahuan atau sains itu kecuali dengan yang paling sehat itulah sebuting lagi. Yang paling sehat itu amunnya mandinya pakai banyu hangat. Jadi sigar awak itu. Ketika mandi itu mandi wajib, nya kan bau uyuh kalau lah mandi pakai banyu panas. Jangan aja banyu panas hangit awak pian. Pakai banyu hangat. Nah, kayunya hangat nyaman. Supaya ini kembali lagi tadi apa namanya tadi? Spermatozoid tadi. Kembali lagi kepada seberataan itu. Itu kada lain untuk menjaga kesehatan kuat ibadahnya umat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam hari ini malam Rabu mustamir. Ulun ingatakan bahwasanya seluruh hari itu bagus. Kada ada yang namanya hari sial. Lah, kenapa? Karena hari itu yang memolahnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Kada ada istilah hari itu yang kada bagus. Berataan hari itu bagus, tapi hendak dibagusakan lagi. Karena ada sebagian ulama yang melihat ada sebagian bebuhan para aulia Allah melihat bala itu turun bukan harinya yang kada bagus, kada. Saban hari pun ada aja bala juga yang turun. Saban hari ada aja kalau lah ada, tapi ketika Rabu akhir itu ada bebuhan para aulia Allah yang melihat bala itu banyak benar turun. Nah, lalu dianjurkan oleh bebuhannya, bagus juga kan kalau mau maksiat kada dianjurkan apa? Ini malam ini kah atau esok kah baca Yasin. Kena mbah sampai salamun qaulan mir rabbir rahim, baca berapa kali? Tahu aja dah berataan. Sudah tahu berataan. Nah, lawan amunnya kawa isuk buntunglah, isuk bukan kanakan mobil khusus sembahyang 4 rakaat supaya kada ada khilafnya sembahyang sunat duha. Apa jadi sembahyang 2 rakaat arba mustamir nih, ini kada ada hadisnya. Yang ada sembahyang duha rakaat pertama ayat yang pertama apa? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Inna a'tainakal kautsar. Berapa kali? 17. 4 rakaat lah. 2 rakaat kira apa? 2 rakaat sembahyang duha, betul bilang 2 rakaat pulang sembahyang duha, 4 rakaat jadinya. Tambah belum 8 bagus lagi. Tapi setiap rakaatnya, setiap imbah Fatihah baca inna a'tainakal kautsar 17 kali. Lah, ingatlah. Qul huwallahnya 5 kali. Qul a'udzu birabbil falaq sekali, qul a'udzu birabbin nas sekali. Udahlah. Ada doanya. Tapi kayak belum membaginya nih, kalau mau membagi di HP nih. Imbah tuntung sembahyang tuh ada doanya. Jadi rakaat yang pertama nangka itu, rakaat yang kedua nangka itu, rakaat yang ketiga nangka itu, rakaat yang keempat nangka itu. Atau hendak 2 rakaat, kenapa tadi? Sembahyang duha, sholli sunnatul duha rakaat lillahi ta'ala. Rakaat yang pertama imbah Al-Fatihah, inna a'tainakal kautsar 17. Qul huwallah 5
kali. Qul a'udzu mbahnya tuh qul a'udzu bi falaq sekali, qul a'udzu bi nas sekali. Nyaman aja kada lawas nih ta. Rakaat yang kedua nang itu jua ayatnya. Batu pulang sembahyang pulang yang kedua kali nang itu jua pulang rakaat yang itu jua amaliyahnya. Dan amunnya kawa isok perbanyak bersedekah. Bagus isok amun hendak maantar banyu. Tolak bala bujuran bian kada hendak lah bian lah mempermudah santri pulang. Mempermudah santri, kesian beban santri nih mandinya tapi bebannya bebannya mudahan ledeng sampai ke sini kena lah. Ini kan udah sampai ledeng, mudah-mudahan sampai ledeng ke sini sana. Ya mudah-mudahan Allah Taala angkat segala bala yang ada di kampung kita insyaallah lah. Tapi amunnya orang itu taslim kepada apa yang sudah ditentukan oleh Allah, nya kada ngomen lagi sudah. Ini pang yang terbaik sudah jadinya. Allah memberi nangka ini mungkin ada hikmahnya supaya unda rajin menuntut ilmu. Amunnya hujan nancak unda koler menuntut ilmu. Ada pulang alasan bagaimana sekalipun kada hujan secara zahir tapi dihujani Allah Ta'ala rahmat dengan berkat majelis-majelis ilmu. Bahkan di dalam kitab Muqasyafatul Qulub disebutkan siapa yang hadir satu majelis ilmu yang kayak ini masalah mandi ya kita bahas, Allah Ta'ala habisakan dosa 2 juta dosa daripada majelis-majelis yang lahu, majelis yang kada karuan. Buka dalam kitab Muqasyafatul Qulub yang dikarang oleh Imam Al-Ghazali, 2 juta dosa berkat kita hadir di majelis ilmu yang mudah-mudahan dikabulkan beratan oleh Allah bismillah Nabi wa alin Nabi khususan ila ruh Bapak sujud. Ini siapa ini? Kada bisa baca uluna ibu